ngagai bala kitai ke sakit lalu agi Gabriel awakka Gabriel diberi penyuman deri pengering ari Allah Taala. Nimit Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala lalu besema Roh Kudus begulai enggau kita semua lalu enggau roh nuan menyadi aram kitai ngaku dosa kitai kena nyendiaka diri ngintu misteria kudus. Nuan diasuh datai ngambi nyumanka ati ti ngesal, Tuhan kasihka kami. Nuan datai ngambi ngangauka orang ti bedosa, Kristus kasihka kami, Kristus kasihka kami. Nuan duduk ba sepiak kanan Apai ngambi besemayang ngarika kami, Tuhan kasihka kami, Tuhan kasihka kami. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa kasihka kitai, ngampun dosa kitai, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amin. Besemayang kitai. Allah Taala ke ngenataika semua pemadas, kemendarka kami ke ngangauka Nuan maya kami begunaka tulung tau ngelala pemetul ari padah Nuan sereta ulih ngereja iya ari iring Nuan. Kami minta tu beseruanka Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami, ke idup sereta merintah enggau Nuan besem enggau Roh Kudus Allah Taala aja ke selama-lama iya. Amin. Bacha keterubah, Bacha ari Bup Raja ti Keterubah, bagi 18 genteran 20 ngagai 39. Ahap lalu masanka semua orang Israel enggau bala nabi Baal, ngasuh sida begempuru ba Bukit Karmel. Elijah lalu mansang ngagai orang mayuh, lalu bejaku, Ni pengelama baru kita deka ngaga pemutus penemu kita? Enti tuhan nya Allah Taala, sembah meh Iya. Tang enti Baal nya Allah Taala, sembah meh iya. Tang orang mayuh enda nyaut. Udah nya Elijah bejaku, Semina aku aja nabi tuhan ti agi tinggal. Tang Baal bisi 450 iku nabi. Bai dua iku sapi ti lelaki, awakka bala nabi Baal ngambi siku sapi, munuh iya, netak iya lalu manggaika iya ba atas kayu. Tang anang nyelup kayu nya. Aku deka ngereja baka nya ke sapi siku. Udah nya, awakka bala nabi Baal besampi ngagai petara sida, lalu aku deka besampi ngagai tuhan, Iya ke nyaut ngena api, nya meh Allah Taala. Orang mayuh manjung madahka sida besetuju. Udah nya Elijah bejaku enggau bala nabi Baal, Laban kita mayuh tubuh, awakka kita meh dulu ngambi siku sapi ti laki, lalu nyediaka iya, Awakka kita besampi ngagai Petara kita, tang anang nyelup kayu nya ngena api. Sida lalu ngambi siku sapi ti lelaki ti udah dibai ngagai sida, nyediaka sapi nya lalu besampi ngagai Baal nyentuk ngagai tengah hari. Ko sida ngangau enggau nyawa ti inggar, Saut kami Baal! Sida majak betanda ngelingi alta ti udah digaga sida tang Baal nadai nyaut sida. Ba urung tengah hari, Elijah lalu belabuh ngeleseka sida. Besampi inggar agi, iya Petara ukai enda? Kada ke iya benung bemimpi tauka bira tauka udah bejalai ngagai menua bukai? Enti iya tinduk gerak iya. Bala nabi Baal lalu besampi inggar agi. Lalu ngurik tubuh sida iya ngena duku enggau lunga, nitihka adat sida besembah, datai ke darah enggau ngelusur tubuh sida. Sida majak rauh-rauh, besampi nyentuk ngagai ngalih hari. Tang nadai ga Baal nyaut sida. Sida pen nadai meh disaut didinga. Udah nya Elijah lalu bejaku ngagai orang mayuh, Datai semak kitu ke agi ngagai aku. Semua sida lalu begempuru ngelingi iya, lalu iya lalu belabuh ngaduka alta tuhan ti udah runtuh. Iya ngambi 12 igi batu, sigi ke genap raban bansa orang Israel ti. Ngangatka nama ngangkatka nama bala anak laki Jakop, Jakop udah diberi tuhan nama Israel. Iya lalu ngena ngena batu nya ngaduka alta alai nyembah tuhan. Iya ngeruang parit ngelingi alta nya. Parit nya ulih ngundan kira 15 liter ai. Udah nya iya nyusun kayu ba alta nya, netak sapi ti lelaki nya, lalu manggaika lampang sapi nya ba atas kayu nya. Ko iya, Isi penuhka empat isi igi tempayan enggau ai, lalu tuang ai nya ba piring enggau ba kayu tu. Sida lalu ngereja nitih asuh iya. Lalu ko Elijah, Berih mayuh agi ai. Sida lalu nurutka jaku iya. Kerejaka nya sekali agi, ko iya bejaku. Sida lalu nurutka jaku iya baru, ai nya. Ai nya nyau lilih ari alta nya lalu ngemenuhka parit ti ngelingi alta nya. Ba urung ba urung ngalih hari, endang maya ngeju piring, Nabi Elijah mansang ngagai alta lalu besampi, ko iya, O Tuhan Allah Taala ke disembah Abraham, Ishak enggau Jakop, beri tanda kena mandangka Nuan endang amat Allah Taala ke disembah orang Israel. Lalu aku tu endang amat nembiak Nuan, ti udah ngereja semua utai tu nitihka pesan Nuan. Saut aku, Tuhan, saut aku, ngambika orang tu nemu Nuan endang Tuhan Allah Taala, lalu Nuan deka mai sida pulai baru ngagai Nuan. Tuhan lalu ngasuh api nurun ari langit, api nya lalu nganguska piring, kayu enggau batu nya, ngasuh tanah dia angat. Lalu ngerengkaika ai ti dalam parit nya. Lebuh orang mayuh meda nya, sida lalu nyungkurka diri ke tanah, lalu bejaku enggau nyawa ti inggar, Tuhan meh Allah Taala, semina Tuhan siku aja ti Allah Taala. Jaku Tuhan, Terima kasih ke Allah Taala. Saut Mazmur. Jaga aku, O Allah Taala, aku ngarapka Nuan meri aku pengelikun. Jaga aku, O Allah Taala, aku ngarapka Nuan meri aku pengelikun. Jaga aku, O Allah Taala, aku ngarapka Nuan meri aku pengelikun. Aku nyebut ngagai Tuhan, Nuan Tuhan aku. Jaga aku, O Allah Taala, aku ngarapka Nuan meri aku pengelikun. Orang ke nyembah petara bukai deka ditinggang mayuh macham penusah. Aku enggai enggau sida ngenju piring. Aku enggai nyembah petara sida. Jaga aku, O Allah Taala, aku ngarapka Nuan meri aku pengelikun. Semina Nuan aja Tuhan ti dikemisi aku, lalu Nuan meri aku semua utai ti dipeguna aku. Pengidup aku ba jari Nuan. Aku seruran nemu Tuhan bisi enggau aku. Iya sema aku, lalu nadai utai ulih ngelebuhka aku. Jaga aku, O Allah Taala, aku ngarapka Nuan meri aku pengelikun. Nuan nunjukka ngagai aku jalai ti nuju ngagai pengidup. Ati ati aku gaga laban Nuan bisi enggau aku, lalu ati aku lantang belama iya. Jaga aku, O Allah Taala, aku ngarapka Nuan meri aku pengelikun. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ajar aku jalai Nuan, O Tuhan, ajar mih aku nitihka pemendar Nuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan, bacha ari Injil Kudus nitihka Sante Matthew, mulia ke nuan, O Tuhan. Ku Jesus bejaku ngagai bala murid iya, Anang ngumbai Aku datai deka muai adat tauka muai ajar sida nabi. Aku ukai datai deka muai adat tang deka ngamatka iya. Laban enggau bendar Aku madah ngagai kita, sebedau langit enggau dunya lesap, nadai leka jaku tauka titik ti pemadu mit deka lenyau ari adat, sebedau semua utai dikamatka. Nya alai barang sapa ngelanggar pesan ti pemadu mit tu lalu ngajar orang ngelanggar iya, deka dikumbai pemadu mit dalam Perintah serega. Tang barang sapa ngasika pesan lalu ngajar orang ngasika iya deka dikumbai besai dalam Perintah serega. Injil Tuhan, Puji ke Nuan Tuhan Jesus Kristus. Ti kitai ninga utai ke nyadi dalam Sempekat Lama nya baka kitai ke macha cherita saritu. Tang utai ke nyadi nya enda sigi amat. Semina Elijah aja nabi ke amat ke agi bisi rambau nya. Nyadi mayuh orang Israel udah ngalih enda nitihka Allah Taala agi, lalu bisi siku petara ke disembah sida nya Baal. Nyadi sida tu kitai ninga bekeni ko Elijah belaban lalu iya menang ngalahka sida lalu diatu orang Israel nemu Tuhan Allah Taala aja ke nyadi Tuhan sida iya. Masmur sida tu ngingatka kitai bekeni ko Elijah pelaba aku ngena jaku masmur tu lebuh iya ke besemayang lebuh iya ke minta pengering ari Allah Taala jaga aku O Allah Taala Aku ngarapka nuan meri aku pengelikun. Taja jaku enda panjai tang kitai nemu, kitai ulih besemayang ke semayang ngena Bup Kudus kelebih agi nengah masmur tu kitai minta jaga ke mata Allah Taala laban ba Allah Taala aja kitai nyerahka pengandal nyerahka penyaga kitai. Tuhan Jesus hari tu bepesan ngagai semua kitai madahka kitai. Iya ngemenuhka ukum tang iya enda muai sida iya. Nama kebuah? Sekeda ari adat sida iya udah ditukar bala sida ke pandai, nyadi Jesus enda besetujuka nya. Mayuh sekeda adat ke nekan orang. Mayuh sekeda adat ke ngasuh orang pedis agi. Nya sekeda ke dikengaika Tuhan Jesus lalu Jesus ngemanahka nya agi. Ti kitai ngingat lebuh orang ke naya nya nanya Jesus nama adat ke pengabis besai. Semua kitai nemu peleba aku adat kesatu, sembah aja Allah Taala siku aja. Adat kedua iya nya rinduka diri sama diri asai ke rindu ke diri empu. Nyadi adat ke bukai ke ditemu sida nya sekeda enda sigi amat nekan orang sekeda ngasuh orang merinsa. Nyadi ba kitai, lebuh kitai ukai baka orang Israel sida iya, mayuh amat adat, mayuh amat utai ke dipeguna sida iya sebedau sida iya ngelala Tuhan tauka lebuh sida iya enggau Moses suba. Nyadi ba kitai tunga ke dunya tu, bisi mega adat kadang-kadang ulih diguna kadang-kadang enda sigi enda diguna agi dalam pengarap kitai Kristian. Jalai pengidup ke manah tauka adat ke manah ulih dikena kitai tang adat ke nekan orang, adat ke ngasuh orang tusah, ngasuh orang merinsa nya patut ditinggalka kitai. Anang muai ditinggalka aja. Ulih ditulis dalam bup kini awakka uchu ichit jemah ila nemu ni adat ke dikena kitai suba, ni adat tau nyadi ke dikembuan kitai tauka enda. Nyadi utai nya pelaba aku ngingatka kitai, Jesus aja meh ngemenuhka semua utai tu. Nyadi kitai patut baka Elijah lalu bediri tegap ke Allah Taala taja kitai nemu bisi orang ngelaban kitai lalu talukka adat lalu nitihka ajar ke didinga kitai ari Tuhan Jesus. Ti ngasai kitai diri lemi. Ngasaika diri pedis nitihka tu, anang enda besemayang, anang takut. Minta Roh Kudus ngiri kitai. Lalu Masmur saritu ngingatka kitai, ngasuh kitai tau besemayang ngena tu lebuh kitai ke ngasaika diri jarang besemayang, tauka pedis amat deka besemayang, Jaga aku, Allah Taala, aku ngarapka Nuan meri aku pengelikun. Sembahyang bala menyadi, awakka piring aku enggau enggi kita tau diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa. Awakka Tuhan nerima piring ba jari nuan ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. O Tuhan, kami besembayang peda enggau pementas pengawa kami, ngambika pemeri disua kami tau diterima nyadi piring ke Nuan, lalu asuh kami mansang dalam pengasih ulih Kristus, Tuhan kami. Amin. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan serahka ati kita, kami nyerahka iya ngagai Tuhan. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai, Nya sigi ngena sereta patut. Endang betul amat sereta patut sigi pengawa enggau penyelamat kami selalu enggau di sebarang endur meri terima kasih ngagai Nuan, Apai ti Pemadu Kudus, ulih Anak ti dikerindu Nuan, Jesus Kristus ti Jaku Nuan, ulih Iya Nuan ngaga semua utai ti diasuh Nuan datai nyadi pengelepas enggau penebus kami nyadi mensia ulih Roh Kudus lalu diadaka dara bungas. Ngamatka peneka Nuan lalu ngulihka Nuan siti raban mensia ti kudus, iya entepaka jari ngenatka pemerinsa enggau pemarai, kena mutuska kaul pemati lalu ngayanka pengangkat. Nya alai begulai enggau bala melikat enggau semua bala orang sante, kami senyawa muji madah ke mulia Nuan. Kudus, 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 Tuhan Allah Taala bala semua, serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan. Hosana enggau pengabis tinggi. Beberkat meh iya ti datai dalam nama Tuhan, Hosana enggau pengabis tinggi. Nunda amat kudus tu Tuhan pun semua pengudus, nya alai gaga kudus pemeri tu kami besembayang, Turun ke roh Nuan baka ambun pagi atas sida, ngambika tau nyadika kami tubuh enggau darah Tuhan kami, Jesus Kristus. Jam Iya dibudi lalu ari peneka Iya empu, Iya tama ke dalam pemerinsa enggau pemarai Iya, Iya nyengkau roti lalu meri terima kasih, mechahka iya, lalu nyua nya ngagai murid Iya nyebut, Ambi tu. Semua kita lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti deka diserah ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu, iya nyengkau mangkuk chalis lalu sekali da meri terima kasih, iya nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu irup ari iya, laban tu chalis darah aku, darah semekat ti baru sereta meruan, ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa, gaga tu kena ngingatka aku. Misteria pengarap, Selamatka kami pengelepas dunya, laban ulih regang enggau pengangkat Nuan, Nuan udah ngelepaska kami. Nya alai dikena kami ngintu pengawa mulaika pengingat pemarai enggau pengangkat Iya, kami nyuak ngagai Nuan Tuhan roti pengidup enggau chalis penyelamat. Meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami aruh betunga mua enggau Nuan lalu mela Nuan. Enggau ati ensuruk kami besemayang ngambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti ulih Roh Kudus. Ingat Tuhan gerija Nuan ngelekai di serata dunya, lalu bai iya ngagai pementas ti penuh, begulai enggau Pope kami Francis, enggau Bishop kami Richard enggau semua bala clergy. Ingatka mega bala menyadi kami ti udah tinduk belelak andalka pengangkat, enggau semua sida ti udah parai dalam pengasih Nuan, sambut sida ke dalam penampak mua Nuan. Kami besemayang kasih meh ke semua kami, ngambika begulai enggau Maria Dara Bungas ti beberekat Indai Allah Taala, enggau Josep ti beberekat laki iya, enggau bala rasul ti beberekat enggau semua orang sante kelebih agi Sante Dominic ti udah ngelantangka ati nuan sepemanjai rebak, awakka kami aruh sama enggau bempu pesaka pengidup meruan lalu tau muji sereta ngemuliaka nuan beseruanka Anak nuan Jesus Kristus. Nengah Iya, lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, dalam penyerakup Roh Kudus semua mulia enggau basa enggi Nuan datai ke selama-lama iya. Amen. Ari padah pengelepas lalu ditempa ulih ajar Petara kitai kempang nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega, berika kami sehari tu numbas ke pemakai kami, lalu ampun dosa kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami, Lalu anang ngelakka kami kena penguji tang lepas ke kami ari penyai. O Tuhan kami besembayang, lepas ke kami ari semua penyai, ulih pemanah Nuan berika kami pemaik seumur pengidup kami ngambika ulih ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa lalu likun ari semua penusah sekumbang kami nganti pengandal beberekat Enggau penatai pengelepas kami, Jesus Kristus, laban perintah, kuasa enggau mulia enda enggi Nuan, diatu, datai ke selama iya. Tuhan Jesus Kristus udah nyebut ngagai bala rasul, Pemaik ditinggal Aku ke kita, pemaik Aku diberi ke kita. Anang meda dosa kami tang peda pengarap gerija Nuan, lalu ulih pemanah Nuan beri kia pemaik enggau penyerakup Nitihka peneka Nuan ti idup lalu merintah ke selama lama iya. Amin. Pemaik Tuhan selalu enggau kita, lalu enggau roh nuan aram kitai meri tanda pemaik ngagai diri sama diri. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, beri ke kami pemaik. Peda, tu Anak Domba Allah Taala. Tu meh Iya ti nanggung dosa dunya. Beberekat meh sida ti dikangau datai ngagai makai malam Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Menyadi dinga pesan Tang datai ngi meja Tuhan Kebetulan Jesus Ai Alula ti kudus Alleluia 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 Saat kitai sama Saudara Allah Taala Tak idup lama-lama Tak idup kemaruan Menjadi Petunjuk pesan Hang datang Ini meja Tuhan Jesus I am Hallelujah, Hallelujah. Besemayang kitai. O Tuhan, kami besemayang awakka pengawa Nuan ke nyuman ngelepas ke kami ari ngereja pengawa ti jai lalu iringka kami ngagai pemendar ulih Kristus, Tuhan kami. Amin. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan. Awakka Allah Taala ti Pemadu Bekuasa merekat kita, Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Bejalai meh dalam pemaik ngemuliaka Tuhan ngena pengidup kita. Terima kasih ke Allah Taala. Semayang Sante Michael. Sante Michael Pengulu Melikat, jaga kami ari panjuk enggau penyai Sitan dalam perang ngelaban kuasa bala antu neraka. Asuh Allah Taala ngerara bala antu jai ke ngelakar semua dunya. Ulih kuasa Allah Taala pasung lalu buai ngagai buntut lubang api neraka. Sitan enggau semua bala antu jai ti bekesegau di serata dunya ke deka ngerampas lalu ngerusak semengat semua nembiak Allah Taala. Amin.